cofio yn yr ysgol fach am seren mewn rhyw stori, am deulu tlawd a gwely gwair, a Mair yn magu babi. Dwi'n cofio rhywbeth am ryw rach, neu falle frenin creulon, ac yn fugeiliaid ar y bryn a golau gwyn angylion. Oedd asyn llwyd, dwi ddim yn siŵr, neu wartheg a chymelod mewn stabal oer yn gwylio'r fam. Ond pam, dwi ddim yn gwybod. Ni chyfiau lawer mwy na hyn. Mae enw'r dyn bach oedd Iesu, a rhywsut ei fod yn ffrind i fi, a dyna'r stori dwi'n credu. Gweddion, diolch i ti ein tad am dymor y Nadolig a gwyl y geni pan gofiwn y diolchon am y baban Iesu. Mae dim ond preseb a nifel gafodd y baban yn gryd. Diolch i ti, o dad, am anfon Iesu i'n byd. Diolch am gan rangylion i'ch meysydd Bethlehem. Gogoniant yn y gyrchafu ddew ac ar y daear tangnefedd. Derbyn ein diolch, nefol dad, am y bugeiliad yn gwylio i'w praidd liw nos ac eithant ar frys i weld y baban. Derbyn ein diolch, nefol dad. Am y doethion y ddeithant o'r dwyrain a'i anrhegion o air a thys amur. Derbyn ein diolch, nefol dad. Am y seren ddisgler a dywynodd yn y ffurfafen ac arhosodd uwch y stafell lle roedd y baban Iesu. Derbyn ein diolch, nefol dad. Plygwn innau gyda doethion o dwyrain, gyda'r bugeiliad o'n meysydd, yn sŵn can rangylion ac yn ngolennu'r seren lachar ac addolwn Gristo'r nef. Derbyn di, o ddew, ein bywydau, ein talentau. Ein hamser, y cyfan a feddwn, fel y gallwn heddiw dystiolaethu amdano a'i addoli, nid yn unig ar adeg y Nadolig, ond drwy bob dydd o'r flwyddyn. Amen. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddier dy enw hyd. A diled y deyrnas drygoeddol, dewyllu salan oen bryd. Rho i ni'n barabau nyddiol, a maddau ein beiau mor fawr. Gwna ni yn y fyddeigar a dwgni, o afael rhin drwg bob arar, o afael rhin drwg bob arawr. Can seiddo to arglwydd yw'r daernas, y clod y gogoniant a'r nerth, ac eris dywaith yn oesoedd, a'r sylfaen dragwyddol ei gwerth. Dei safon y ddawn i'w eddio, fel Iesu yn galw ei dad. Nes dil o'r holl fyd yn ein teulu, a heddwch yn un o pob gwlad, a heddwch yn un o pob gwlad. Pan oedd Elizabeth 6 mis yn feichiog, anfonodd Duw yr angel Gabriel i Nazareth, un o drefi Galea, at ferch ifanc o'r enw Mair. Roedd Mair yn wirif ac wedi handdo yn wraig i ddyn o'r enw Joseph. Roedd yn perthyn i deulu y brenin Dafydd, dyma'r angel yn mynd ati a'i chyfarch. Mair, mae Duw wedi dangos ffafr ata ti. Mae'r arglwydd gyda ti. Ond gwnaeth yr angel i Mair deimlo'n ddryslyd iawn. Doedd hi ddim yn deall o gwbl beth roedd yn ei feddwl. Felly dyma'r angel yn dweud wrthi. Paid bod ofn, Mair. Mae Duw wedi dy ddewis di fendithio di'n fawr. Rwyt ti'n mynd i fod yn feichiog, a bydde di'n cael mab. Iesu ydy'r enw rwyt ti ar roeddo. Bydd yn ddyn pwysig iawn, a bydd yn cael ei alw'n fab y Duw goruchaf. Bydd yr arglwydd Dduw yn ei osod i eistedd ar orsedd y brenin Dafydd, a bydd yn teyrnasu dros bobl Jacob am byth. Bydd ei dirnasiad byth yn dod i ben. Ond meddai Mair, sut mae'r fath beth yn bosib? Dwi erioed wedi cael rhyw gyda neb. Dyma'r angel yn esbonio iddi. Bydd yr ysbryd glân yn dod arna ti, a nerth y Duw goruchaf yn gofalu amdana ti.
Felly bydd y plentyn fydd yn cael ei eni yn berson sanctaidd. Bydd yn cael ei enw fab Duw. Tawel yw'r bryn, Sion i ddasyn, a siren dlos yn y nos yn disgleirio, gloriau uneg Chelseas, y bugeilioedd sydd hyn o draw i fyddyn drib brysio i weld baban bach yn o yn y gryd. Ganwyd Iesu i'r byd. Glos dyw'r daif, glir fy'r daif, glos yn yr iws yn y glos yn disgleirio, gloriau uneg Chelseas. Driw'r dwyrain draw hyn o ddawter hoddion drud iddo, a'i rathus a byr yn o yn y cryd. Ganwyd Iesu i'r byd. Drwy'r oesau gyd, aros o hyd, mae'r siren dlos yn y nos yn disgleirio, gloriau uneg Chelseas. Yn ei glorau gwyw hyn o daw pobiaeth y lliw eto i addoli Duw yn o yn y cryd. Ganwyd Iesu i'r byd. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel gorau llachar eu cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau, ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw. Peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw, ym Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo yn fabi bach wedi ei lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel bytai holl angylion y nefoedd yno i addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddaear islaw, a bendith Duw ar bobl. Pan aeth yr angylion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliad yn dweud wrth ei gilydd, dewch, gadewch i ni fynd i Bethlehem, i weld beth mae'r arglwydd wedi ddeud wrtho ni sydd wedi digwydd. Felly ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Ar ôl i weld, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth ddywedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywodd am y peth yn rhyfeddu at yr hyn roedd y bugeiliaid yn ei ddweud, ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth y bugeiliaid yn ôl i gwaith gan ganmol a mol i Duw am bopeth roedden nhw wedi ei weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel roedd yr angel wedi dweud. Nadolig dywyll ti, Ysgol nawr i ni. Dim cwrdd fel teulu yn ein ti, hwyl ddawel iawn fydd hi. Dim cwtshach isan i mangi, na gwyliau dadad chi. Mae'n fi, dim sgri. The byd yn fi.
ysig byddwn ni. Ond rhaid i'w cofio bod o'r hyd i'r ffyddlon gwerthfawr drud, yn rhannu gobaith drwy y byd o'i glidwch yn ei grid. Mae golau llachar i ni draw, daw heilwen wedi glaw, drwy ffydd, daw dydd, ole i fydd, cawn eto fyw yn rhydd. Mae golau llachar i ni draw, daw heilwen wedi glaw, drwy ffydd, daw dydd, ole i fydd, cawn eto fyw yn rhydd. In those days, Caesar Augustus issued a decree that a census should be taken of the entire Roman world. This was the first census that took place while Quirinius was governor of Syria, and everyone went to their own town to register. So Joseph went up from the town of Nazareth in Galilee to Judea, to Bethlehem, the town of David, because he belonged to the house and line of David. He went there to register with Mary, who was pledged to be married to him and was expecting a child. While they were there, the time came for the baby to be born, and she gave birth to her firstborn, a son. She wrapped him in cloths and placed him in a manger, because there was no guest room available for them. Ai bore fel hyn. Ai bore fel hyn oedd i Bethlehem, yn dawel ar fynydd a dôl. Ai bore fel hyn oedd i Bethlehem, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ai pobl fel ni oedd yn brysio, bob enaid i'w ddinas ei hun, heb amser i aros a sylwi ar eni mab y dyn. Ai bugeiliaid fel ni oedd yn gwylio, ei praidd ar lechwedd a rhos, cyn aros yn llonydd i edrych, yn syn ar ryfeddod y nos. Ai person fel fi ydoedd Heroed, a geisio droi'n farw bob byw, a chwilio am elw i'r hunan wrth esgus chwilio am dduw. Ai at bobl fel ni ydaeth Iesu, ym Bethlehem i orwedd mewn cryd. Ai pobl fel ni sy'n anghofio fod ystyr i'r geni o hyd. Ai bore fel hyn oedd i Bethlehem, yn dawel ar fynydd a dôl. Ai bore fel hyn oedd i Bethlehem, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Bryswch lawr y grisiau, sylwch ar brisantau, big mawr coch a gair, doli ddeli mair, teulu a pherthnasau a ffrindiau gyd yn cwrdd. Rhaid twrci len ei werth i weld, eisteddwch wrth y bwrdd. Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd, yn nghanol sŵn y dathlu, a oes fel eiriau sy'n ei y diffyg llawn o hyd. Bryswch at y presef, syllwch ar ei wyneb, Iesu papa mair, yn y gwely gwair. Doethion a bugeiliaid yn ymgrymu yn o'n hyd, gadewch i ni na'i fynd i weld a phlygu wrth ei gryd. Nadolig llawen i chi gyd, i deulu mawr y byd, yn nghanol sŵn y dathlu, a oes fel eiriau sy'n ei y diffyg
Nadolig! Gras sy'n hardwydd Iesu Crist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni wrth. Amen.